day, no? Sa kaninyo nga tanan. So this is the first entry para sa to ang engineering surveys, no? So <clears throat> um, by the way, I'm Engineer Amadeus B Palomata So if, I think uh, this is the first time uh, for you to uh, witness, no? Na wa kita pre-recorded, no? So this will be the first entry for the school year uh, uh Now for this session one, so let us go with the engineering surveys. So let me give you the introduction. So para sa tuwang engineering surveys, uh, this is uh, kining ang ang purpose ani nga subject is by means of data gathering, no? So before ta maguan uh, kaning magpropose or let us say magdesign o building, so kinahanglan na atay raw data nagikan sa tuang site, no? So such as Uh, uh, data such as elevation, uh, location. Uh, we have the the bearing of the points where kung asa na to siya i-cluster, no? Ang ato ang building or infrastructure. Then at the same time, uh, magsilbi po na siyang guide. For example, no? Para sa to ang mga horizontal infrastructure such as kining gitawag na nga mga uh, karsada, Lie. then at the same time kining mga rampa pud no okay so by this uh, engineering surveys mo is importante yung uh, subject para maka proceed mo to highway engineering no? okay so lina na nato yun pa no so what is engineering survey therefore no so mo to, na mention ako so in this subject now we have a grading system for this subject and kini Kinisyang uh, grading system is more likely uh, according sa tuang student's handbook no. So we have exam equivalent to 40%, then we have laboratory we have 30% if, if in any case na atay laboratory but for this time medyo na sa face to face uh, face to face uh, we have in uh delete sa face to face this yang uh, grading system class no. But if we are in online so there will be um, rag, ma usab ni ang ato ang grading system so i suggest nga mag provide ko sa inyo og uh, optional no nga grading system but this time adi na ko ma provide okay so by this balik ta so ang grading system nato for face to face is we had exam 40% laboratory 30% quiz 10% plates 10% Then, sit work, 10%. By the way, kung saan plates? So, ang plates class is equivalent na siya sa assignment, no? So, uh, so you should expect na maghatag ko og plates para sa inyong activity. So, para na mo buhaton, no? Okay. So, ihatag lang na ko na siya as assignment. Okay. So, ang sit work is magsilbing na nahong na po na yan. Isahon lang po na ang assignment o sit work, no? Anyway, it's just the same, no? Then, ang i-quiz is mag-announce lang ko dito sa ito ang Google Classroom. Then, at the same time, para sa para po sa inyo ang exam. Okay. Now, okay. So, let us begin with the word surveying. Unsa din yung word nga surveying. Unsa din yung surveying. Okay. Surveying is the art of determining the position of points on or near the Earth's surface by means of measuring in the three elements of space, namely distance, direction, and elevation. Now kani to class kadong napata sa face to face nga uh, set up sa tuang klase. Eh. So lingaw kayo ng surveying no kay pag mag laboratory ta magamit mo mga instruments nga naa diri sa school no such as engineering level magsukod-sukod pod mo gamit ang measuring tape no. So mabulag pod mo sa adlaw ani class. Okay? So init kayo. So expected katong sa una class is uh, magkuan man eh, no magdala mi extra t-shirt kay paningto man mi ani binulad sa init no magsukod-sukod okay so di man mo di man mo pwede nga magpalandong or magpa mo ani no kay naman mo designated point kung asa dapita ang point nakabutang dito pod mo no okay so dili mo kapili kung asa ninyo magdesignate og point dito mo magpalandong no dili pwede na siya no so dito gid mo sa portion kung asa siya gi uh, establish no kung uh, sa inyo hang instructor no okay so this uh, definition is according to Rainer and Schmidt no okay so that is surveying now sa surveying na to class is naatay primary divisions no okay the first is what we called as the plane surveying so ang ikaduha naatay gitawag na gitawag nga geodetic surveying okay so unsay kalayaan sa duha no unahon nato si Uh, plane surveying so plane surveying is this is a type of surveying where earth is considered to be flat surface no flat daw ang tuang earth kung wingon ta og plane surveying meaning to say pag wingon tag flat straight no straight na nga to ang measuring okay and where distances and areas involved are of limited extent that the exact shape of the earth is disregarded meaning to say di ba ang earth nato is in spherical form na siya So, i disregard na to ang iyang spherical spherical form and ato siyang yang assume na to ang earth as a flat surface, no? So, pag flat surface ya yeah, as you can see in the figure, so straight, no? Tall edge kayo, walay curvature nga mahitabo sa to ang gi-measure niya, linya, no? Okay, so since it is disregarded, therefore the line joining the two stations or points were considered as straight so sama sa akong i-mention balik-balik okay so lahi kuno siya sa geodetic surveying so kung compare sa to ang plane surveying i consider siya as flat straight ang ato ang uh, na measure niya distance sa geodetic surveying this uh, this is a type of surveying where the spherical shape of the earth is taken to consideration so i consider na to ang curvature sa spherical form sa earth no Those a line connecting to the two points were considered as a curved line. So mahimong curved line na daw siya, dili na siya straight. Kay consider man na to ang yang spherical form. So that is the geodetic surveying. Okay. Now, so we have the surveying ways, no? Surveying ways of measuring. So natay duha ka pamaagi of measuring. The first one is what we called as the direct measurement. And the other is in indirect measurement. Okay. So, unahon na ito ang direct measurement. So, unsay naka... Unsay... Unsay... Oh, Kano sa nato siya matawag as direct measurement? So, matawag nato ito siya as direct measurement if the method of applying... Yeah, if it is a method of applying any measuring instruments to identify the desired unknown length. So, let us say for example, kung nake gusto nga i-determine ang length, no, i-determine mo ang length, gamit ka og usa measuring instruments, no? Pag mo gamit kang measuring instruments class, that is what we call as direct measurement. Let us say that uh, measuring instruments such as measuring tape, uh, engineer's level, kanayong nana, uh, total light, total station. Okay, so if you use a direct, uh, if you use a measuring instrument class to measure a certain length or distance or angle ba? So that is what we call as direct measurement. No? Okay, simple as that. Dali ras No? Okay, next is what we call as indirect measurement. So kano sa matawag nato siya as indirect measurement. So uh, it is a method of applying numerical calculations in order to identify the unknown quantity using the relation of it to the given and known quantity. Meaning to say, dili ta mo gamit o uh, measuring instrument instead we will make use of numerical calculations no as long as na i given ang pinaka lesson naman nga part class is kanang mag determine the measurement nga wala tay i na given no okay so kanang wala given okay so of course unsa na tabagsog wala may given now to this so we compare nato siya sa, sa direct measurement mag Sa direct, sa direct measurement, magamit taog uh measuring instrument while sa indirect is magamit og calculations, no? Okay. So that is the difference between the indirect and direct measurement. So these are the two surveying ways of measuring. Okay, next. So let me introduce to you the units of measurement. So unsa maning mga units of measurement? There is a surveying. So we have linear area and volume so money siya ay ma encounter nato dire surveying. we have linear area and volume sa linear class kay common units length uh, common units used for length are kilometer meter centimeter and millimeter dire sa uh, linear then we have common units used for area for small tract uh, tracts of land square meters for large tract of land we, we will use hectare no Okay, so uh, let me remind you that 1 hectare is equivalent to 10,000 square meters. And 1 hectare is equivalent to 100 hours. And 1 hour is equivalent to 100 square meters. I think uh, most of you kabalo man siguro mo mag-convert, no? So naman siguro may anyagi man siguro mag-conversion sa inyong science sa una, no? Or physics. Okay. So, I guess, I'm expecting uh, kabalong mo mag-convert units. Okay. So, common units for volume are cubic meter. So, for kuwan ha, volume na niya. Ni so, cubic meter, liter, and milliliter, no? Sa tuwang uh, volume diri sa surveying. So, why is it nga mo gamit tag liter o milliliter? is because sometimes you are going to calculate the volume of let's uh, say, reservoir, no? water, no okay then there is a one if we say we talk about excavation or earthworks that will be cubic meter, no? then next we have for angular measurements. so for angular measurements class the units that we will involve here are radians, okay radians define us an angle subtended by an arc of a circle having a length equal to a radius of is circle. So, kung naman na siya ng radians class, no? Mo na siyang gitawag na ito nga pi, no? Kadong pi, radians na siya. So, pag makita mo pi, that is equivalent to in degrees, that is 180 degrees. So, pag 2 pi, ulit well, say the overall uh, revolution or rotation of 360 degrees, that is equivalent to 2 pi, no? Okay. So next unit we have what we called as the sexagesimal unit. So gitawag nato ni sexagesimal. Six, uh, so this unit refers to an angular unit expressed as degree, minute and second. So I think you are all familiar with this one no? degrees, minutes and seconds. So ang 1 degree class uh, sexagesimal units that is equivalent to 60 minutes and Ang 1 minute sa decimal unit is equivalent to 60 seconds. Okay, next is naatay ikatulong nga angular measurement or unit eh, and that is what we call as the centesimal unit. So, a common angular unit used in Europe and Middle East which is known as grad, no? So, kanang okay, kumpleto na ang sa calculator, no? We have deg, degrees, then rad for radians and grad no for centesimal units no okay so where well, the circumference of a circle was divided into 400 grads no so kung sa total circumference when it comes to radians that is equivalent to 2 pi sa degrees is that is equivalent to 360 degrees while sa centesimal units that is equivalent to 400 grads no okay So that are the conversion nato sa each no equivalent value sa each of the angular measurements. Okay. Now let us go to the significant figures no? So important is sa surveying class nga kabalo tam identify og significant figures no? So in recording the results from the values obtained and making computations, it is important to determine which of the following digits must be retained. as a significant figures. To understand how it works, try to observe the following set of examples. So, naatay mga following rules, no? Okay, rule one. Zeros between other significant figures are significant. Such following examples like, okay, so we have 12.03, then we have 3.006, and 4009, no? Okay, so ang mga zero daw nga in between sa mga significant figures but pasabot kay if we say mga significant figures kanang mga numerical values such as 1 and up to 9 no 1 2 3 4 5 6 7 8 9 gitawag na nato na siya as significant figures so ang sa rule 1 pag ang zero daw kay matung daw siya og mga significant figures we consider that zeros are also significant no So, consider daw na nato ng na nga mga zero nga natungan sa itong mga significant figures as significant. No? Okay. So, parehas aning sa 12.03 class. No? So, ang ato ang significant figures na ito we consider that zero as uh, significant value. Therefore, ang significant value dire sa atong 12.03 is opat ka significant figures. Now, dire sa 3.0006, Okay, ang significant figures nato drey is equivalent to five, kay include man nato ang tulo ka zero, kay ang tulo ka zero natong an ansha of three og six, which is also a significant figures. Then we have four zero nine, so ang ato ang significant figures nato sa four zero zero nine is equivalent to four significant figures, because ang duha ka zero nato ngagitong an sa four og nine is also included as significant figure. No? Okay, so that is rule number one. Rule number two, for values less than one, no, zeros immediately to the right of the decimal are not significant. Meaning to say, ang mga zeros daw nga naa sa right sa ato ang decimal, dili daw na siya significant. So meaning to say, dili na to siya include as a significant figure. So, it only indicates the position of the decimal, such as in the following values which contain three significant figures. So, kinisila class, kining mga example karun na, na equivalent, uh, no? Example of three significant figures. So, pras 0.0325 0. Uh, 0, 0, 0.00325, no? So, gitawag siya three significant figure although nasya mga zero dira, eh, is because. Uh, Sama sa dimension sa rule 2 Ang zero at the right of the decimal Are all insignificant no? or not significant So ang significant values lang nato dire is 3 to 5 no? So we to say 3 significant figures Okay Now dire po sa example no? We have 0.0000468. So, anong three 3 significant figures ni siya? Okay, following the rule number 2, kay zeros, no? Immediately at the right of the decimal, no? Right sa tuwang decimal. So, kini are all insignificant or not significant. Therefore, ang atong significant value lang nato dire is 4, 6, and 8. So, 3 significant figures. Okay. So, next is 0.0230. Uy, naay siya 0. So gitawag nato siya as three significant figure is because ang zero nato dere although ang zero nato dere sa tumoy is at the right siya sa decimal pero ang but pasabot lang nga right, right sa decimal is before siya sa significant figure. Kini siya ang zero dere right is after sa significant figure, therefore included na siya as significant figure, no? So therefore 230 are all significant figure. Three decimal uh, three significant figure. Okay. So included ni siya is because this one is included or let us say after the significant figure of 23 no. So siya is naman siya sa before sa ang significant figure which is at the right of the decimal. Okay. Rule number 3 zeros uh, placed at the end of the decimal numbers are significant such as okay so mo ni siya ang sa rule to example sa rule to no so may mo dong significant daw ang zero which is at the end of the uh, decimal numbers no okay we have uh, 16 uh, 169.30 okay we call this one as five significant figures. Okay, na po tayo 366.00. Okay, we call that one as five significant figures, no? Gi-include na to siya, no? It's because uh, pag one class, let us say, ang zero na to is wala siya, y, wala yung nagsunod sa iya hang uh, uh, significant figure. So, we consider this zero as na uh, siya significant value, no? Then, such as 11 point, tulo ka zero. So, kining zero dere, eh, wala may nagsunod sa iyahang a significant figure. Okay, so we consider this one as na sila significant value. So, 11.00, tulo ka zero. So, there are 5 significant figures. Okay. Now, I guess, uh, mag-gets pa ni siya pag ipakita na ko sa inyo ang mga examples. no? So, kini sila mga example. no? For one significant figure, we have One, 100 400 9 uh, 80, 000, 0 0.001, then 0 0.00005. okay so we call this one as one significant figure is because one kining ang value the only significant value uh, significant figure on this uh, digits at 100 is only the one no then there is a 400 only the 4 then we have 9 then for the eighty thousand, only the eight, no. The rest of the zeros are insignificant or not significant. Okay. Then we have zero point zero zero one. Okay. So following the rule two, no. Okay. So zeros at the right of the decimal are considered as not significant, no. So therefore, ang ato ang significant value lang natutere. Eh? Okay. Is the one, no. Then just like this one so the rest all of these zeros no at the right of the decimal no so that will be not significant so the only significant uh, one uh, the only significant value not is the number 5 okay next we have two significant figures we have 24 such as the example no 24 then 0 0.24 zero. .020, Then 0.000065. Okay. Then we have 0.0024. Then 3.6. Okay. Nganong uh, two significant figures ang 24? Of course. So, di ba? Kwan man siya. Ang 2 is an example of significant uh, figures, no? Signific significant values. Then we have 0.24, no? Kay dili man siya 0. So, significant figure ang nato ang 24 dito sa 0.24. Next is we have 0.020. No? Now, ang 0 nato dito class as included siya as significant figure. It's because after siya sa ato significant value nga to No? Okay. So, kini siya, kining 0 nato dito before sa so may uh, 20, this is not significant. No? So, therefore, the significant uh, number of significant figure nato dire is 2 no? 2 og 0 then dire class okay the rest of the 0 okay mahog ni siya class as not significant so the only significant value uh, significant figure nato dire is 6 and 5 pero kung dungagan ako ni siya 0 dire class mahimo na siyang 3 significant figures is because ang ato ang significant figure sa nato is 6, 5 and zero Pero ang zero na to dire is dili na siya considered. So by this example, you only have two significant figures, the six and five. Okay, other is we have zero point zero zero four, no? Okay, so we have the only significant figure na to dire is the two and four. Then we have three point six, no? Okay, so klaro. Okay, next. Okay, sig Okay, we have three significant figures. So, 365, 12.3, 3.65, 10.1, then 0.00249. Okay, so, klaro man siguro, class, no? Okay. So, klaro nga to example. So, kining 1, to 0, ang 0 na to dire, included na to siya as significant value because after siya sa ang significant figure. Okay. Then we have uh, four significant figures. So nganong four ni sila? Of course, obvious naman siguro kayo. So aside lang aning 15.00. Okay, sa 15.00 class, ang zero nato class matawag ma consider nato siya as significant if walay nagsunod sa iya nga significant value. Okay, mo lang niya timan-an class no sa roll 2. Pag na ni siya kuan class, let us say kung 0 ni siya diri dapita tapos uh, 0.000 uh, tapos na yung significant figure diri. Now nga i-consider lang nato nga significant figure is kining diri sa may after aning nga 0. Pero kung na koy value diri nga 15.00 tapos 1, mahog na ni siya nga ang significant figure nako na diri is 5, no? Kay na naman ko'y wonder eh. So, 15 plus 0, 0, tapos 1. So, all in all, we have 5 significant figures. Pero sa dire, maski wala siya nagsunod nga 1 or any number, so consider dia po siya as 4. No? So, ay lang mo kakonfuse, no? Sa katong not significant nga zeros o na significant nga zeros. Okay. So, dire, no? We have Uh, another uh, zero point zero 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 six seven one two no, parehas roll nato no, so all of these zeros are not significant. Ang significant lang na to is six seven one two. Then we have zero point zero one two eighty. So ang significant nato ang one ang zero nato is considered nato as significant. So the digits are one are the four significant. figures. Okay, next. Five significant figures. One, two, three, four, five. Then the rest, no? Okay. So, I guess, klaro na ni siya class, no? Kung unsay mga matawag na to as significant figures o not significant figures. Okay, next. Natay rule sa so tuwang surveying, uh, rounding off of numbers. Okay, So kini nga role class dire sa surveying ato ang siyang i-apply no all throughout sa ato uh, ang mga next pa nga mga topic no. Okay. So mo nga ato ang role although naman tay role sa rounding off gyud sa gawas sa ato ang klase eh. pero pag-abot dire sa surveying class mo nga ato ang sundon no. Okay. Digit is less than 5 no. Pag digit is less than 5 when the digit is drop is less than 5 the number is written without the digit. Okay, so those example na to is 24.244, no? So, let us say rounded off to the nearest hundred. no? Kini siya nga portion is 100, no? So, uh, tens, hundred, and thousands, no? Okay, so kung i-round off na ni into hundreds, so since ang 4 is less than 5, so therefore, If we run, round this off into the nearest hundred, it becomes 24.24. .24, no? Okay, less than 5 man siya. So, dili siya maka dungag og additional digit sa ang 4. So, as is lang siya. No? If rounded off further, it becomes 24.2. Then, mahimo siyang 24 pag i-round off pag siya. Then, how about digit is equal to 5? Okay, direkta sa medyo duha-duha, no? Okay. So, when the digit is drop is exactly 5, kung na 5 yun nga value sa ito ang i-run off, no? So, the nearest add number will be increased by 1. Kung, kung nearest add number tapad sa 5 is, uh, kung nearest number sa itong uh, tapad sa 5 is add, so, mag-increase by 1 ka. Pero kung even, that will be, i-retain mo ang value, no? So, press aning example. We have 26.175. So, kung i-run off ni mo siya into the nearest 100, it becomes 26.18. No? So, from 26.175. So, ang 5 na to uh, equal kay ang kasunod sa 5 is 7. Ang 7 is add, di ba? So, mahog siya as mo-increase ka og, 1. Mahimo siyang uh, 8 pag i-run off ni mo. So, also, uh, 156.285. So, kung i-run out din mo ni siya class, so, ang kasunod sa 5 is 8. Ang 8 karon is even, di ba? 8 is even. Kung i-run out din mo na siya class, it will become 156.28. So, ma-retain lang siya. Dili siya mag-increase. Dili siya mahimong 29. So, pag-even, i-retain mo. Pag-add, increase nimo, no? Okay. So, klaro, I think, klaro man siguro sa inyo ha, no? Okay. So, presa ng example, 26.175. Pag i-round off nimo kung exact kung exactly 5 ang muran off, ang 7 mahimong 8. Pero dere, uh, 156.285. So, ang 5, kung muran off ang 5, dito sa 8, ang 8 is even. So, ma-retain lang siya, mahimong lang siya, 8 lang gihapon. No? pag Mawala lang ang 5 Okay Last but not the least Digit is greater than 5 So automatic no? So when the digit is dropped Is greater than 5 The number is written With the preceding digit Increased by 1 So mag-increase siya by 1 So such as uh, 226.276 uh, 226 So rounded off siya as 226.28 no? If we go further It becomes 226.3 no? kay Greater than 5 man siya. Okay. So, ang rule po nato to sa to ang rounding off, no? Dili siya directly nga i-round off ni mo siya from the ah, uh, let us say, for example, kung let us say, kini siya, 26.175, i-round off ni mo siya into the nearest ah uh, tens, no? Let us say, kini siya, i-round off na to ni siya padulong diri. So ka diretso nga i-round off ni mo ni siya ang answer is 26.2 no Okay so ato siyang i-round off in this manner i-round off sa ni mo siya as hundreds before ni mo siya i-round off sa as tens no so mo na siya ang ato ang rule pag rounding off dere sa surveying no So direkta mo diretso nga ang 7 mo-round off diretso sa 1 Dapat unahon sa nato dire ang sa last digit mo-round off Diri sa next, no? Diri sa 7. Then, i-run off na po na to siya. Diri. Okay. So, press ani, no? Ita say 156.285. I-run off na to siya into tens, no? So, i-run off na to siya. So, ang 5, i-run off ang 8. So, it will be 156.28. But, tens man na siya i-run off. So, that will be ang 8. mo run off siya sa 2, no? So, that will be... Uh, the answer is 156. 3 no so dili nato siya round off diretso as uh, 156.3 no so mag sa ta sa last digit round off sa nato ang last digit then isunod-sunod nato siya round off no okay so that is how to run off in surveying so i guess no that is the end para sa tuang session 1 sa atuang surveying so opening pa lang ni siya no Okay. So I think that's all, no? Para sa kaning uh, week, no? So thank you. Bye-bye.